Sans exagérer, c'est les meilleures pâtés végétales que j'ai jamais mangées. Je te montre comment je les fais. On prend des noix, on les réchauffe juste un peu, puis on les met dans le mixeur, sans mixer tout de suite. Ensuite, on a besoin l'oignon et de la sauge fraîche. Je les fais revenir doucement à la poêle. J'ajoute des épices, de la sauce soja et un peu de whisky si tu as envie. Ensuite, tu vas dans le mixeur, un peu d'eau, de la fécule de maïs, de la levure de bière. On mixe, puis on remet à la poêle. On réchauffe jusqu'à la pâte devient brillante et d'un léger gras se libère. Et voilà, un bocal prêt à offrir pour Noël ou à manger toute seule. Bon appétit!